Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirina amin. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Ana sambungannya. Apa bacaannya? Bermula pada menyatakan segala waktu lima itu firman Allah Ta'ala, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubi wa minal laili fasabbihhu. Yakni dirikan olehmu akan sembahyang dahulu daripada terbit matahari dan dahulu daripada masuk matahari dan daripada malam, maka dirikan olehmu akan sembahyang. Maksudnya bermula pada menyatakan segala waktu lima macam tersebut, bahwa Allah berfirman dalam Al-Quran, dalam Quran Allah berfirman, khamsu salawatin katabahunallah. Ada 5 kali sembahyang dalam sehari semalaman. 5 kali dalam sehari semalaman itu ada ketentuan waktunya. Berarti waktunya pun ada 5 waktu, ialah berarti ada waktu zuhur, ada waktu asar, ada waktu maghrib, ada waktu isya, ada waktu subuh. Oh, ini nyaman aja, orang sekolah SD aja pun dapat. Nah, maksud ulun kita pahami bahwa Islam itu macam-macam kelompoknya. Yalah, kita di Indonesia ini aja kelompok Islam itu ada Islam modelnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, Islam Nahdlatul Ulama atau NU,
ada Islam menurut Muhammadiyah, ada Islam menurut Wahabi, ada Islam di Indonesia ini sekelompok kecil ngarannya Islam Syiah. Nah, Syiah itu lagi yang terbesar adalah di Iran. Di Iran itu Syiah hampir 80 mungkin sampai 90%. Kemudian di Malaysia ada Syiah, di India ada Syiah, bahkan di Yaman pun ada Syiah, di Madinah ada Syiah, di Lebanon ada Syiah. Hampir kebanyakan negara ini ada Syiah. Apa bedanya Islam kita atau pandangan Islam kita dengan Islam Syiah? Ada berbeda. Kalau kita Islam Ahlu Sunnah wal Jamaah, sembahyang 5 kali dalam semalaman dan waktunya pun ada 5 lah. Nah, kalau Syiah ada. Kalau Syiah ada. Biar pian jangan bingung. Kalau Syiah itu sembahyang sehari semalaman 5, tapi waktunya 3. Waktunya 3. Kenapa? Dalilnya sama. Kita ambil dulu dalil kita. Dalil kita bahwa sembahyang 5 waktu itu dan waktunya pun ada 5, yaitu firman Allah Ta'ala. Nih firman Allah, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'is syamsi wa qabla al-ghurubi wa minal laili fasabbihhu. Apa maksudnya ya? Coba perhatikan. Dirikan olehmu akan sembahyang dahulu daripada terbit matahari. Sembahyang apa yuk? Kata Allah, bertasbih dan memujilah terhadap Tuhanmu. Maksudnya sembahyang. Sembahyangnya qabla tulu'is syamsi, sebelum terbit matahari. Bayang apa? Sembahyang subuh. Sembahyang subuh. Yalah. Nah, sembahyang subuh itu kan sebelum terbit matahari. Maka sembahyang subuh itu disebut sembahyang fajar karena sembahyang terbit fajar, bukan terbit matahari, tapi sebelum terbit matahari. Ini satu. Kemudian wa qablal ghurub, sembahyanglah dan dahulu daripada masuk matahari, maksudnya sebelum tenggelam matahari. Sembahyanglah sebelum tenggelam matahari. Sembahyang apa? Waktunya sebelum tenggelam matahari. Waktunya apa? Sebelum tenggelam matahari ini, kalau menurut kita ada 2, zuhur lawan asar. Berarti 3 lah. Kemudian yang ketiga, wa minal laili fasabbihhu, dan malam hari maka dirikan olehmu akan sembahyang. Malam hari kerjakan sembahyang. Malam apa? Maghrib lawan Isya. 5 lah. 5. Tapi kalau menurut Syiah waktu itu 3 aja. Sebelum terbit matahari, sebelum tenggelam matahari, kemudian malam. Itulah Syiah. Maka ya apanya sembahyang? Lah pahamilah pada ayatnya ini juga. Sebelum terbit matahari itu subuh. Sebelum tenggelam matahari itu zuhur lawan asar. Nah, orang Syiah digabungnya.
bagaikan menjamak. Paham biarlah. Jadinya sembahyang zuhur lawan asar itu digabung menjadi satu waktu, yaitu sebelum tenggelam matahari. Kemudian sembahyanglah di malam hari. Malam hari itu maghrib lawan isya. Orang Syiah digabungnya maghrib lawan isya langsung. Berarti 3 waktu aja. Nah di sini emang ayat 3 waktu. 3 waktu. Berarti pemahaman Syiah itu benar atau salah? Menurut kita kada benar. Paham kan? Banyak pian kalau mungkin kaina kairan atau melihat orang Syiah, ini langsung bayang zuhur lawan asar digabungnya. Gabungnya maghrib lawan isya, 3 waktu aja. Sembahyangnya 5 kali dalam semalaman, tetapi 3 waktu. Paham ya lah? 3 waktu. Ada kita 5 kali dalam sehari semalaman, tetapi 5 waktu. Beda kan? Beda kan? Beda. Orang Syiah salah kah? Kada kawa. Menurut mereka benar. Ini ayatnya. Ini 3 aja deh. Sebelum terbit matahari, sebelum tenggelam matahari, dan sembahyanglah di malam hari. Hanya 3 waktu aja. Jadi kita ini sembahyang. Jadi sebelum terbit matahari sembahyang subuh, sebelum tenggelam matahari zuhur lawan asar gabung. Sesudah tenggelam matahari atau malam 2 zuhur lawan maghrib, isya lawan maghrib. Itu kalau pian kena kairan kah apa-apa ke itu tuh sembahyangnya toh waktunya maksud ulun. Nah, tapi kita jangan menyalahkan, kedosa nyalahkan, ampun kita aja. Nah adapun kita 5 kali dalam sehari semalaman dan 5 waktu, walaupun di ayat ini sembahyanglah kamu sebelum terbit matahari subuh, sembahyanglah kamu sebelum tenggelam matahari, ini 2. Sebelum tenggelam matahari itu asar lawan zuhur pas gelincir matahari. Iyalah. Nah, begitu tenggelam matahari maghrib, hilang syafaqatul ahmar, cahaya merah di langit, habis maghrib masuklah isya. Itu waktu kita. Nah, 3 waktu ini kalau kita menjamak. Ini kita berjalan sehari semalaman, apalagi orang hendak berhaji. Orang berhaji ini harus bisa menjamak. Ya kan? Mun kita menjamak sehari berapa kali sembahyang? 3 waktu ya kalau subuh, kena zuhur lawan asar dijamak, mau jamak takdim ataupun jamak takhir. Kemudian maghrib lawan isya dijamak ada, dijamak juga maghrib atau isya. Bila inya maghrib taka isya menggawinya jamak takhir, bila isya digawi ke maghrib ngarannya jamak takdim. 3 kali lah, 3 waktu ya kalau 3 waktu. Nah, bes kita ampun kita aja. Bila nang 3 waktu tuh ya nang menjamak kita berperjalanan tuh 3 waktu aja sehari sembahyang, karena kita jamak. Berarti nampak ada orang Syiah hari-harinya setiap hari aja. Coba pian lah, coba pian. Ini membuka wawasan aja ngarannya. Membuka wawasan keislaman kita atau pemahaman keagamaan kita. Bila pian biasa TV ulun nyuruh bener menulun kada melihat TV. Oh ini basilah ada lagi ulun melihat TV. Sudah lawas ulun kada melihat TV. Basilah kada. Nyulun di rumah anak mati akan TV, buka TV ulun kada bisa. Buka TV ada bisa, mati TV ada bisa. Nah, sudah setahun lebih apa ulun kena lihat TV. Nah, bila pian melihat TV, apalagi TV candanya, bila tahu TV ngarannya TV Hadi.
Al-Hadi itu natu tipi Iran kena pian dengarakannya yang sembahyang kayak kita kan ada sembahyang subuh, ada azan subuh, kalau kena ada azan zuhur, ada azan asar, ada azan maghrib, ada azan isya, ada kada. Nah mun pian membuka TV itu azan subuh ada, azan zuhur kada. Sekalinya di asar ya, berarti zuhur taka asar. Digabungnya kena maghrib kada ada azan, kena isya aja. Nah, berarti digabung juga. Jadi orang di Iran sembahyang itu 3 waktu aja sehari, tapi tetap sembahyangnya 5. Tetap aja sembahyang 5, salah lah. Kita kada nyalahkan. Nang salah itu orang kada sembahyang. Ya kalau lah yang salah itu orang bertamat kajian terlalu tinggi, kajian ketuhanan terus pokoknya tidak ada yang maujud kecuali Allah. Kajiannya harat banget, kada denang ada kecuali Allah. Ikam sembahyang tahulah siapa nang disembah. Iya nang menyembah lawan disembah sama. Bapak apa aku sembahyang ya aku nang menyembah, inya nang disembah hari jadi Tuhan jadi Tuhan. Nah, kita nang di kampung tuh kajian nang kayak itu tuh kajiannya tersalah kena. Nya kadang ngaji ujur-ujur timbul kada bersembahyangan timbul tamat ketinggian ilmu ma'rifat, kisahnya ketinggian ilmu ma'rifat. Habis ada kita nih ayo dulu nah memula-mula membujurakan syariat, ilmu hakikat dibujurakan juga ya kalau kemudian ilmu ma'rifat bagamatan mennya kita bagana dipikih aja pian orang nih berpikirnya man tapakkah bi ghairi tasawufin faqad tapassaka. Bila orang berpikir aja tapi kada ahli tasawuf, kada ahli hakikat, kada ahli ma'rifat, fasik jadinya masuk neraka juga. Wa man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin, orang ahli tasawuf, ahli kisahnya ketuhanan apa tapi kada berpikir, akad tazandaka, kafir zindik, sama aja jual luput. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa, orang yang menghimpunkan syariat dan hakikat, orang yang menghimpunkan fikih lawan tasawuf, itulah yang sempurna. Mun bahasa gampangnya pian nyaman aja. Nah, kita ini ada awak, ada roh. Yalah, kita ini ada awak, ada roh. Bila kita berpikir aja, itu ngarannya berisi awak aja, ada berisi roh. Nah, apa artinya? Apa ya artinya? Orang mati kada ada hidup, kada ada manfaatnya, bahasa kasarnya hantu. Kada leh awak tuh kada berroh hantu leh. Kada leh mati aja, kalau mati bermanfaat lah ya. Bah pian sebungas-bungasnya laki, sesugih-sugihnya laki, mun mati kada rigi lagi ujar guring sekamar takutan dah. Padahal laki seorang, padahal napa rohnya aja nang kada ada. Rohnya bener ya kada. Awaknya iya laki seorang juga, cuma rohnya kada ada, mati kada ada manfaatnya, malah ditakutan nih. Itu ngarannya berfikih tapi kada bertasawuf. Lamun kita nih bertasawuf atau berhakikat aja tapi kada bersyariat, bagaikan roh tanpa jasad. Roh itu mun kada bawak nggak pengarannya? Iya hantu tadi gendayangan. Iya hantu ngarannya. Berhakikat aja bertasawuf hanya berfikih kada iya hantu ngarannya. Kalau bahasa di dunia gila nyebatilan jangan kada bungkusan syariat tuh bungkus pian bungkus, hakikat tuh isi, syariat tuh kulit, hakikat tuh isi. Lamun isi kada kulit, nah pengaruhnya tahambur kada
Kada mau. Ini sama aja kita telanjang artinya kada bungkus gila bener Nah gitu. Kita ini hendak berbujuk bujur, kemudian isinya bujur, kulitnya baik, isinya baik, fikihnya baik, kemudian tasawufnya bagus, syariatnya bagus, hakikatnya bagus. Tuh. Maka yang dikehendaki dengan firman-Nya dahulu daripada terbit matahari itu waktu subuhan ya Allah. Jadi itu kalambayan ya nang dimaksud firman Tuhan sebelum terbit matahari itu adalah waktu sembahyang subuh. Dan dikehendaki dengan firman-Nya dahulu daripada masuk matahari itu waktu sembahyang zuhur dan asar. Asar tialah sebelum tenggelam matahari, zuhur lawan asar. Dan dikehendaki dengan firman-Nya dan daripada malam itu waktu sembahyang isya dan maghrib. Berarti 5 Kalau orang Syiah tadi tiga waktu 5 kali sembahyang. Kalau kita 5 kali sembahyang ada terhimpun dalam 3 waktu juga, tapi menggawinya per waktu. Sekarang Rasulullah menggambarkan biar kita paham. Rasulullah itu menggambarkan sembahyang 5 waktu ini bagaikan ini kita berisi sungai. Kita parak sungai nih. Sungai ya Allah, sungainya bersih, bagus apa. Lalu ujar Nabi, mandi 5 kali sehari di sungai itu. Mandi 5 kali sehari di sungai itu. Kira-kira bedakilah lagi ya. Bedakilah lagi. Nina kita nih sungainya bersih, bagus. 5 kali sehari mandi kita. Subuh mandi, zuhur mandi, para asar mandi, maghrib mandi, malam mandi pulang. Kira-kira bedakilah. Bebau lah kira-kira. Kadang-kadang. Nah kayak itulah Nabi menggambarkan kedudukan sembahyang 5 waktu itu membersihi dosa kita. Kita sembahyang subuh ini membersihi daki nang tagana mulai imbah isya sampai subuh bedaki gitu tak. Rasa kada berdosa aku jur mulai malam sampai subuh ya gara. Ulun betakon mang bujur lah. Kita ni mulai imbah isya sampai goreng ke subuh. Berdosa kada ya asa berdosa ka asa kada. Ulun bertahun kita jujur lawan diri kita aja, rasa berdosa kan rasa kada, rasa kada pengjur deh berisi dosa, rasa kada aku berbuat dosa, ujar kita, iyalah, berarti kita merasa kada sama dosa, jadi kita sekarang ulun bawa, bila ulun bawa kini masih lapian merasa kada berdosa lagi, dalam Quran. Allah berfirman itu orang beriman itu alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Orang beriman itu orang nang ingat lawan Allah, berdiri, berduduk, bahiring, barabah dan sebagainya. Artinya apa? Orang yang bujur beriman lawan Allah Ta'ala itu jangan lupa lawan Allah. Makanya dalam ayat Quran Allah melajari kita walaupun bentuk dari doa orang beriman. Rabbana la tu'akhizna in nasina. Apa artinya? Rabbana, wahai Tuhan kami, la tu'azibna, janganlah engkau siksa kami, in nasina, jikalau kami lupa lawan engkau.
Tuhan, jangan Engkau siksa kami jikalau kami ini lupa. Engkau kan menyuruh kami agar selalu ingat kepadamu, berdiri, berduduk dan sebagainya. Ternyata kita ingatlah. Lan watakon, ingatlah. Ingatlah. Mulai imba isya pian sampai subuh, ingatlah lawan Allah. Goreng itu ingatlah lawan Allah. Lupa. Lupa. Coba menurut Rasulullah itu yanamu ainahu wala tanamu qalbu wala yanamu qalbu. Rasulullah itu mata bapajam guring tapi hati kada pernah tidur. Hati selalu ingat lawan Allah. Rasulullah itu kada pernah lawan Allah lupa sedetik pun. Sangguplah kita. Sangguplah. Ada sanggup. Makanya kita berdoa, Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Tuhan, janganlah Engkau siksa kami jikalau kami ini lupa. Aw akhtana, atau kami ini tersalah. Ayo, berdosa kada biar. Dosa kada goreng. Dosa. Harus sembahyang subuh menghapus itu. Sembahyang subuh menghapus itu. Habis sembahyang subuh sampai ke zuhur berdosalah. Berdosa. Napa dosanya? Macam-macam. Karena bangun sudah. Bangun guring. Ulun metakuan dulu. Pian bangun guring. Pamulaan nang dilihat nampak. Ini biar aja jujur lawan diri sendiri. Yuk, bangun guring. Pamulaan nang dilihat nampak. Melihati laki kah? Melihati anak kah? Melihati HP kah? Melihati bantal kah? Atau melihati nasi kah? Ya, melihati apa? Ya, jujur-jujurannya nah. Ayo, melihatin apa bukan goreng. Nah, lain-lain nah ya kalau kadenya sama apa? Niatnya kada sama. Nah, ayo sekarang ada sama. Kemudian ulun takone. Nang pian ada nang melihat maiti anak bawang goreng. Mata langsung maiti anak. Ada bawang goreng, ada nang mata langsung maiti HP. Ada nang maiti laki, ada nang maiti macam-macam. Kelolah. Nah, tu ingatlah lawan Allah. Ingatlah lawan Allah. Lupa jual. Pian tahu Nabi Adam lah. Nabi Adam itu pertama kali hidup melihat nang sidin pemulaan lihat nang apa yo. Ini Nabi Adam lah diandaki roh hidup melihat sidin mata bebuncilak. Nang pertama kali dilihat sidin itu adalah nafsu diri sidin sendiri. Pian jangan melihat orang, itihi diri pian aja. Lah, mudahan paham. Bila ada nang paham, syukur dulu. Ulun gini kalimatnya. Belak bangun guring, itihi diri kita. Bila pian berduduk di syariat, itihi diri pian, sihat kakadakah? Ya kalau leh, oh alhamdulillah. Maka syukurilah, alhamdulillah aku hidup sihat jedah kada garing kada apa. Alhamdulillahillazi ahyani ba'da ma amatani. Alhamdulillah Allah yang menghidupkan aku kembali yang tadinya mati. Diri dulu nang dilihat. Bila kita punya pengetahuan yang lebih jauh dan ini kita sudah belajar,
pian bangun guring duduk itihi diri. Napa nang dilihat bukan diri nang zohir ini, tetapi diri nang di dalam diri. Nah kada mengerti diri di dalam diri. Napa ngarannya diri yang batin. Lihati hakikat diri kita. Nah pagarang itihi ingatakan nang ulun lajari jasad dan roh kita ini nang apa? Itulah diri kita. Jasad ini diri nang zahir, roh itu adalah diri yang itu dulu nang diitihi. Bulikakan ke asal dulu. Itihi pandang dulu diri ini nih kada dosa biar mantap. Nabi Adam gitu. Paham biarlah. Ini supaya bangun guring langsung ingat lawan Allah. Bila kita kada melihat lawan Allah Ta'ala, bila kita kada ingat lawan Allah Ta'ala, dosa pula. Hanya bangun guring berdosa sudah. Berdosa sudah. Asal ada mau berdosa janai ya kepintaran deh. Ya kada belajar lalu merasa pintar, merasa bujur pada salah. Berdosa pian bila kada ingat lawan Allah Ta'ala ini berdosa. Bangun ini dan itu bertambah terus dosa, bertambah terus jam 6 berdosa pulang, jam 7 berdosa pulang, sampai zuhur sembahyang. Dosa nang mulai jam habis sembahyang subuh sampai zuhur mandi pula, bersih pula. Imbah sembahyang zuhur mulai pulang berdosa. Napa jar ke warung? Kada jar ke panasnya apa ke warung-warung. Ya sudah, berdosa lah, berdosa. Macam-macam pulang tak? Dosa pulang sampai asar. Sembahyang asar, mandi pulang ngarannya bersih. Imbah asar hanya warung gorengan sore. Nangaran ke warung, ngarannya warung, mohon maaf aja, warung ini bagaikan sentral informasi. Pian nak mencari info di mana aja duduk di warung. Tahu kabar sebulan ini di warung aja terkumpulannya kisahnya. Napa yuk mangu ya orang. Ada lainmu ya orang, atau ini dan itu macam-macam. Mata lah, tangan lah, pak berdosa kata dosa pulang. Maghrib bawa mandi, kena nang maghrib ke isya bawa mandi pulang, adalah berdosa lagi, bersih. Makanya orang asal sembahyang 5 waktu aja bujur, insya Allah selamat. Kada ada lagi, Nabi kada ada bedaki lagi. Kada jadi masalah pian kada bertahajud, kada jadi masalah asal ini bujur nah. Kita maksudnya adalah ini nah bujur. Lamun ditambahi bang mana sembahyang 5 waktu, ditambahi qabliyah ba'diyah, ditambahi sembahyang witir, ditambahi sembahyang tahajud, ditambahi sembahyang tobat, ditambahi sembahyang hajat, ditambahi sembahyang duha. Ya Allah, ini meninggikan derajat. Derajat bertinggi pulang. Emang tadi selamat ya sudah. Nang nini untuk meninggi derajat. Jakanya orang sugih itulah. Nang 5 waktu ini sudah sugih, sudah sugih jah. Dapat miliaran sudahan. Sugih dah. Tapi bilanya ditambah sunat mah jadi sultan triliunan. Naik ke martabat. Artinya kita sempurnakan dulu sembahyang 5 waktu,
anjir bagamat sempurnakan tambahin nang sunat demi untuk meninggikan derajat kita di sisi Allah. Nah, ya artinya sembahyang 5 waktu itu alhamdulillah diulah Tuhan sebagai penghapus dosa lawan kita. Kalau kita halusi lagi pemahaman sembahyang 5 waktu itu bagi orang aulia Allah Ta'ala adalah sebuah nikmat yang besar. Kenapa? Karena sembahyang 5 waktu itu kal walimatil urus, bagaikan pengantin. Sembahyang itu bagaikan pengantinan, rame lah, rame. Fiha alwanut ta'am, karena di dalam pengantin itu bermacam-macam makanan, ya kah? Ada yang sampai berpuluh-puluh macamnya, ya kalau mulai ketupat ada, laksa ada, patah hati ada, itu apalagi lontong ada. Ya Allah, macam-macam makanan. Sakana pilih seberataan nyaman-nyaman kita sembahyang itu. Nah, pagara di dalam sembahyang itu istighfar ada, salawat ada, tasbih ada, membaca Quran ada. Itu apalagi berdoa ada, lengkap di dalam sembahyang itu, lengkap. Rame kan? Rame. Tasbihnya ada, salawatnya ada, zikirnya ada, kemudian istighfarnya ada, doanya ada. Ya Allah, ramenya. Bagaikan pengantin bermacam-macam makanan. Nah, nang berikutnya di dalam sembahyang itu bagaikan pengantin. Napa? Rame bertemunya orang nang berkumpulnya orang nang mencintai dengan orang nang dicintai. Apa yo? Orang sembahyang itu bahasa kita berkomunikasi lawan Allah, bermunajat lawan Allah. Yalah, kita ajian sembahyang itu adalah munajat. Munajat itu berpandir lawan Allah, berjumpa lawan Allah. Ini nang tinggi nih. Lamun nang kayak ini sembahyang pemahamannya, ilmunya lengkap. Ya Allah, sembahyang itu nikmat, sembahyang itu rami, sembahyang itu lezat. Kenapa? Karena di dalam sembahyang bertemu dengan orang yang ia cintai. Karena di dalam sembahyang dia menemukan bermacam-macam kelezatan dan kenikmatan. Ramai sembahyang. Itu dah. Makanya ujar Rasulullah, arihna Bilal, ya Allah, ya Bilal, bikinkan hati kita ini lapang, senang, gembira. Nang kayak apa? Bisolah, dengan sembahyang. Nah, berarti bagaikan kita sehari 5 kali bersua bertemu dengan orang yang kita cintai. Mana akunnya ya pian? Bisi laki ini sayang banget disayangi, sehari sejam sekali pang bertamu. Itu ada bertamu lagi. Udah kumpul ya satu mat pang. Sejam bang gini betul lagi kedai lagi tolak kayak lagi kini esok sekali pang bertamu. Nah sekarang terkumpul siang dan malam bercengkrama, rami, bersua, bermunajat 5 kali dalam sehari semalaman. Rame lah. Kira-kira biar bisa laki itu rame ajar, asa bujur-bujur aja menimbanu dulak melihat laki di rumah ajar. Ada nang itu, iyalah dulak melihat jin berjalanan situ. Kenapa? Karena kada merasa rame.
Coba pakai filsafat sembahyang. Ya, pakai sembahyang. Artinya apa yuk? Artinya Allah ini mengulahkan kita supaya kita nih mesra lawan Allah nih. 5 kali kita sehari semalaman berhubungan lawan Allah, mesra juga kah kada kah? Itu bagaikan pian berkomunikasi, berhubungan 5 kali sehari dengan penuh cinta, dengan penuh kasih sayang. Iya nang rame, nang kaderame itu iya nang terpaksa. Amun makanya wajar Nabi ubudullah bil mahabbah, beribadahlah lawan Allah tapi dengan perasaan cinta. Bukan dengan perasaan terpaksa, tapi dengan perasaan cinta, cinta lawan Allah. Nah, ini orang Bali biar gitu, orang Bali. Kita ini paksa dulu nang hagen mandi 5 kali sehari aja penghapus dosa nih. Cuma mudah-mudahan sebelum mati mendapatkan kenikmatan apa? Kenikmatan bermunajat kepada Allah, kenikmatan zikrullah, kenikmatan mengingat Allah, baik di dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang. Apabila kita sudah mendapatkan kenikmatan dan kelezatan di dalam berzikrullah, di dalam berzikir, insya Allah mati kita dalam keadaan nikmat, di alam kubur dalam keadaan nikmat, di akhirat dalam keadaan nikmat. Karena itulah janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Habis kitab lagi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ummati Jibrilu indal baiti marrataini fasalla bi az-zuhra hina zalati syamsu wal asr hina zalati syamsu wal asru hina kana zilluhu ay zillu syai'i misluhu wal maghribu hina aftara as-saima ay dakhala waqtu iftarihi wal isya'u hina ghaba asy-syafaq wal fajru hina harumat ta'am wasyarabu 'ala as-saimi. Falamma kana al-ghadu shalla bizuhra hina kana zilluhu mislahu wal asra hina kana zilluhu mislaihi wal maghriba hina aftara as-shaimu wal isya'a ila sulusil laili wal fajra fa asfaru wa qala hadza waqtul anbiya'i min qablika wal waqtu ma baina hazainil waqtaini rawahu Abu Dawud wa gairuhu wa sahahul Hakim wa gairuhu. Nah, sekarang dalam hadis ini Nabi merinciakan waktu sembahyang. Merinciakan waktu sembahyang. Kalau di dalam ayat tadi modelnya 3 aja. 3 aja ya, kalau sebelum terbit matahari, sebelum tenggelam matahari, kemudian di malam hari. Tapi di hadis ini Nabi menjelaskan rincian waktu, yaitu telah sembahyang Jibril denganku, padahal ia jadi imam pada sisi Baitullah. Ammani Jibril indal bait marratain. Jibril, aku aja Nabi sembahyang berjamaah lawan Jibril, nang imam tu Jibril 2 kali. Aku aja Nabi sembahyang lawan Jibril. Paham biar lah. Kalau kita lihat nih aneh biar dulu kita tinggal dulu hadis ini, ulun ngupas ini. Sembahyang berjamaah biar kita paham dengan kehidupan orang wali. Kenapa? Supaya kita jangan meniwas atau mengiktirat orang wali. Jangan merasa lebih pintar dari orang wali.
Sembahyang berjamaah hukumnya sunat muakkad. Sembahyang berjamaah itu minimal ada imam, ada makmum. Makmum saikong, imam saikong, sahlah berjamaah. Sah. Laki imam, bini makmum. Mamaknya imam, anak makmum, sahlah. Sah. Maka janganlah sembahyang berjamaah ditinggalkan. Terus sahlah. Oke, pertanyaannya, sahlah berjamaah kalau imamnya malaikat, makmumnya manusia. Sahlah. Sahlah. Sah. Nih buktinya. Aku ujian Nabi sembahyang lawan Jibril di muka Baitullah. Jibril jadi imam. Saat itu kira-kira orang melihatlah. Kedua melihat. Tapi Nabi berjamaah, Jibril imamnya, berarti sah berjamaah, imamnya malaikat, makmumnya manusia. Lah, balik. Kalau makmumnya manusia, imamnya manusia, makmumnya malaikat, sahlah. Berbalik. Imamnya manusia, makmumnya malaikat, sahlah. Iya sahlah. Pokoknya biar ada imam, ada makmum, sah. Dalilnya nang nyata, Nabi sebelum Isra Mi'raj, Nabi Mi'raj kada. Mulai Makkah ke Madinah, ke Masjidil Aqsa. Sebelum Nabi Mi'raj, Nabi sembahyang dulu berjamaah di Masjidil Aqsa. Siapa yang jadi imam? Rasulullah. Makmumnya malaikat. Paham biarlah. Nah, kita kada sampai ilmunya. Orang alim, orang wali itu bisa berjamaah lawan malaikat. Jangan pian ma'iktirat. Kayak lagi jangan ma'iktirat. Arti ma'iktirat itu menantang di dalam hati. Kenapa si Dindo kayak itu jar? Kada suruh berjamaah karena jangan. Asal orang itu bujur alim apa jangan. Kenapa? Oh, kalau sidin berjamaah makmumnya malaikat, atau sidin jadi makmum imamnya malaikat. Karena apabila sidin berjamaah imamnya sidin makmumnya malaikat, atau imamnya malaikat makmumnya manusia, sah dan dapat pahala berjamaah. Sampailah kita ilmu ya, sampailah. Kada sampai, jangan merasa pintar melewas orang. Pian melihat ulun kada suah berjamaah. Guru tujar pina musyaja pandir berjamaah, tapi kada suah melihat sembahyang berjamaah jar awal saurangan dia terus. Bisa mandir aja jar makai kada. Kalau pian pemintarnya tuh, kalau pintar atau merasa lebih pintar daripada guru. Ini Nabi sembahyang seorangan kalau, tapi ujisin aku berjamaah aja. Imamnya Jibril imamnya. Sahlah berjamaah, sah pahalanya 27 kali lipat. Harap lagi berjamaah lawan malaikat. Paham ya? Maksud ulun jangan ketujuh hati ini merasa pintar, merasa pembisanya daripada orang alim. Kita ini ketujuh hanya mengaji beberapa bulan. Kisah pembujurnya, kisah pa'alimnya, kisah apa-apanya itu kalau jangan pian ada dulu pian kisah orang wali. Sidin sembahyang seorangan aja di kamar, kada pernah apa. Sidin seorangan aja di kamar, bayang seorangan aja di kamar. Lalu nah anak ini penasaran, abah ini ada suruh berjamaah dari kan kayak kita juga kalau kayak kita juga
pian bisi laki mungkin gitu tapi menaki kita dasar kayak gitu. Dasar kada berjemaah. Dasar. Nah, lalu pian dibuka sidin. Lak dibuka, lawang dihintip di lawang nih abah sembahyang dihintip. Lak dihintip. Ya Allah ya Karim. Berjemaah. Ada imam sidin jadi makmum. Langsung aja tutup. Oh ya Allah, sekalinya abah berjemaah di dalam kamar tuntung. Dah pernah bingung aja kalau deh. Nang jadi pertanyaan itu siapa? Itu siapa? Ayo, dah tuntung sembahyang. Kadalawas keluar nang kuetan lak tahu sidin lo banyak tahu nang sidin ikam tadi menyinggukah abah sembahyang nggih bae melihat ini melihat ulun apa nih ikam lihat pian sembahyang di belakang seseorang yang menjadi imam. Oh iya kak bapang ulun bertakut siapa bahan itu. Ayo abah kisahkan tapi kada boleh dikisah lagi kada boleh dikisah siapa bah itu nakai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah supaya jangan ribut sidin berdoa lawan Allah minta matiakan kena tumbur anak ini berkisah apakah datangan orang kena ke rumah tumbur baik mengalih aku sidin kalau cara orang ini bakar amat babar anak minta hilangi orang doa sidin ya Allah matiakan Rabbah mati kada tumbur. Cuma anak nang tahu, oh ternyata abahku nang gaya ini alasannya kada pernah sembahyang isya ke masjid, kada pernah ini dan itu. Makanya lamun orang itu bujur-bujur alim, pian jangan maitirat, jangan maitirat, kaina menyesal ya, menyesal salah kemana lagi minta maaf. Kita telah kita habis nyamannya bang lah jangan nyai pakai ini bisa sakanya habis nah kayaknya kita bahas dan telah sembahyang Jibril dengan aku padahal ia jadi imam ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Nget situ aja. Silakan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Ada sebelah kanan. Di muka adakah ditakonakan di luar masalah boleh. Adakah? Ada pertanyaan? Ada. Ini muka apa? Adakah? Nah, ditakonakan. Boleh, kada ngalih batakon ditulis. Di belakang, dengar aja lah belakang. Di luar kedengaran lah. Dengaran dia lah. Iya, adalah yang takonakan. Ada. Adakah? Adakah di belakang adakah? Ada.
Ada. Sebelah kanan. Wah, pahaman aja lah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillah 'ala kulli hal na'udzu billahi min hadi nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum mati ya kan tolong mati ya kan